primeira parte efilme ela aalaleyiwa publicidade a Adelino Comercial. Adelino Comercial emphwanyeya-tthu va paraje vanenenene va Muttetta ahu waamukhanyeya. Ala-tthu entumiha etipo ekina eriyootheene yootheka, entumiha ecrédito ekina eriyootheene ya telefoni, atelefoni ene-tthu ennaatumiha, icartão sa atelefoni ennaatumiha. Wiwo munkela ophwanya otheka ntoko Barril do Vinhal, Flor de Chile. Hoowera waakontara otheka mootheene omphwanya. Kaatthuna waakontarela, pelo menos othekaru. Tiyele kihimaka wira enovidade Vinhako Fábrica ehaakuvaleni waabrangir vakina ori vootheene, ompaceryaya-tthu wa Adelino Comercial. Weewo woona ntoko naaka waakontara otheka mootheene yoole. Kaamwaakontara. Ok, maji mwaatthunaka número naya khanixupale, eso mukiiweke kinhimaakani hoko va televisor eni va naapresentari. 86 51 1 1 1 51. Ou kaaseweera wi 86 51 111 51. Ninnosika número naya enamweettelaya negócio Adelino Comercial. So munaamwiiwanani phamaphama mwakhala wira munaaligari ni programa owira mupakesa negócio. Mayi mwaatthunaka wira mukhale mukhwaya, muheettele va número ninnohoye. Atthuna waawoona Adelino Comercial, eso amuhula primeira parte efilme ene yeela. Asante, virelelani waasisitiri efilme sa Jairos Studio. Ni miitho kineera asante anapwiya yoocaliheni. Mando flores, pede perdão. Você pega, joga fora. De joelho dia e noite, por esse amor que vai embora. Mando cartas, pede perdão. Você pega, rasga fora. De joelho dia e noite, por esse amor que vai embora. Querida, por que você faz assim comigo? Querida, por que você foge de mim? Ai, belita, por que você faz assim comigo? Bonita, por que você foge de mim? Ai. Oi. Oi, hayi? Nsina naka Anifa. Miiva nsina naka Francisco. Mwana ula sempere munanvelelanyu oxikola taawinyu apaale taapatara wanyu? Amwaaraka ennatteliwa vancipale obaraka, vano ti vawo sempere kinanwiihaka mwana ola nno. Mayi tokotoko ti yawera mwana ola-tho kinnampentaxa vancipale. Ok, kaari mwaasokooha ni okokata nihuku sempere kinowoonani munwiihaka mwana ola oxikola nno. Então kaasuwelaxa sawera munnamwamaari mwaneene ola. Ya, sinnakisivela vancipale. Maxanjaka nkinroromela wera enoowera seiyo. Aye. Kinnaroromela moorera murima. Nyuto toorera. Musuweleke nihuku nne kaapacenraka owoonani. Kahoonana ti mwaniitho toorera vancipale. Hooyetho kinimwaasomulela haani mwanaka, sobirinyaka. Então mi koona nto kapaale mootheliwa-tti. Kootheliwa maji Muluku haakuvalo onivaha wera niyare. Oo, maji vaavo yookhupanya. Mwaaseka ovekela, Muluku animoovahani mwana. Mulipiherye ovekela, Muluku animoovahani mwana. Asante. Kooxukurela, kinvelele mwanaka ola kamuhiye. Haani mwamuhiye. Asante, asante. Ohikiravule. Baby, baby, hayi, ha? Amwaaraka yaari ootepa oximwa vancipale. Masu awe ene awo ennakinnanara kooleele, ohiwa? Mi setthu nkinooleela wera wakhala ni miiva mansa awe nawe ohilokololeke sookhwiri sawe. Ale sookhwiri amor, ha? Haya. Ohikisakalelaka amor, bwanji. Vaavo nto kinuuluma sootha? Onootha maji nampo okisakalelaka etempo ene siyele, osuweleke wera nsintthu. Ye omala paahi, maji ohuuluxa. Ok, nimweettexeye vano. Ok. How bad do you want Papi? Want you so bad, Baba. Mwaraka we onnakaattela miruku vancipale. Kinoona ntoko nisooka amaari sene wootiwala tho. Murima waleelaka weera muhoolo mmunako kipakeke siiya, mi nkaaweemme weera koothele tho yoowe. Vanto nthuno kitoroke murimaaka vamoha. Vanto kinaapacerya wuupuwela soowa wa amaari atthu akina. Maxi hunthuno yaweera kipake seiya. Mayi itthu iya kipacenre woonela vathi vene. Mayi muthyana kimoonnaaka oxikoliinyo ola, oorera. Mwansanyu weemela mwahene wahene. Dixikulupa konvale mwaaganyari taasa yooximwa. Afaransa nkaattamelani va. Kaatthuna kooleeleni weera mukikhurumuwele vancipale. Mwahene. Mwahene kinnaweera woona meekhaka weera mii vaakina vene kinnootthekelani vancipale etthu sikina. We. Naaro kiveka kadixikulpa, maxi miiva kinnoowona weera kada nihiku onwaawo onnawa sempere neeperfume ene yeeyo. Eyi, maxi miiva kinahala ovela nonnyuwano, vawo muntthuna mulotteke tho ene. Vaavo kinimootha seiyo. Siiyo nioko poti weereya mwahene waweera mi kiri matovana ni mutthu yowo ari neeperfume ene yeeyo. Mi poti owele kaaro vamoha ni mutthu yowo ari neeperfume ene yeeyo, kinaatho kinkheke. Mweere tho dixikulupa vawo. Soona. Aani ti soona. Amwaraka yawo. Vala vaavo, mutiyana. Vala vaavo. Setthu yola anakuxara matheela ha. Mayi itthu iya sinnakipwexiha muru, munkhwele otheka pahi. Para pelo menos ovinxa no estresse. Amor, por que não paras de fingir? Pois eu não vou deixar de te perseguir. Eu sei que você faz tudo por pressão. Amor, por que você quer discutir? Oi, more. Mudar meu coração não vais conseguir. Pois é você que Aani. Woocela ovinya wawaakhelela nyinyu, Heeni yeerenye? Kipakelaka heeni seyo? Vaavale kipacenraka opaka etthu siseyo apaale yookhala neeyo etoronkero. Ookhe koovela mi, niitthu sanyu sowaakhulana yo, kaahi. Ari ni muteko ninyu taani? Mwenre heeni? Onamoona weera okhala ni muteko niwe taani? Kohoona weera moohapaliwa, maje ohapaliwa wanyu hani mwaakihapaliwela mi? Maitthi awo akipanke siiyo mpaka'wo. Waawurelaka otheka para weera ohakalaleke vano mwakoophu ootheka ola enoovoreya'vo heeni vavo weyano? Osuweleke weera weyano wa mwaaraka. Amwaara'wo yaari simi. Okay, owureke otheka awo vala pene ohihapaliwe. Miiva koovoliwa kinttuna yooca. Okilevelele, nkoosuka enre yooca. Mwaheni wa heeni thwakhwaaka? Honkirikontaari ntoko mwaara'wo. Nto mi kookontaareke ntoko nnyaka? Onookiximwela? Nkinooximwela. Nnakhala tho hane kinimoosakalela vaavo. Mayi woopacerya esaraka era. Setthu wookhala na emotivo yookikontrolarela. Mayi itthu sene siya kiniiwaka iya sinookhuma vaavi weyo. We, ela heeni, ela. Ela heeni, ela heeni. Eyo heeni. Epato eri vamalaya mva okunxa wo. Epato ekera asithiana emwaso kitoviha vano. Woothava, vano muthiana anakaphiya ate otoveke vavo. Ohiyeke, onlota vuheeni vavo. Ohiyeke vavo, onlota vuheeni vavo. Vanto kitaphula muru vano, vaka mwasa wixi kinaihe tempo yothene elakera. Okay, kohoona vano. Vano nto okihiye, niwoka miya olelo vava tho, omutekoni nsakettela phamwe nto kiwile asarene. Siyo nto sikonkileela oviinaano vakera. Nkilipana tho niwe ano nkinoona muteko ene. Mikirimali. Weta Armandinho. Mikirimali mwenye. Mayi kinoona ntoko okhala mulenle mwene. Haene siyeene. Mootahene. Waamoona maxi? Aari nxikini nene-nene. Mayi ntova mwene ookivara. Kaaphiiye owaani mwene kiri n'ebato mwene vagoolani. Nkamaala toka. We waasuwenle mootaheni wera muthiana ola yookhala aahovelawe? Me kiphiyakaru annasuwanyeya wera muthiana ola yookhala aasuwelaawe kineene pahi. Mootaheni. Etempo eyo kaavolowaka mwene. Kamphwanye awuraka mwawo othekawe mukineene maxi kivolowakaru nneepara okuulumiha, nneepara okixika, ne okixika kaasuwela yookhala etthu ekineene. Nkamaala toko entawo vaavo. Apaale ari mwamwaasa mulopwana mukina. Apaale anakhwela paceryo mwaamaari mulopwana mukineene para wera mulikaneke apaale. Akaatara yirikimiva? Kinahala omunyoka? Hooye. Hiyano alopwana ninnapaka etthu soonanara wa athiyana. Eherika athiyana yatthikiha vale ikhaleke purubulema. Mwene nrowe nihiye asuntu enewo nimuulumeke asuntu mukina. Mwene onnasuwela etthu waakilenlawe iye kootentaru ottharela. Maxi mwene kinimoocela wera kivare murima mwene. We, mwene, hooye nto vaavo nto ohikuxerye-tho othamaka murima vaavo. E preciso omutthareleke vakhaani, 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 ato ovare nene-nene. Waamweerelaka ti hiyo ohonvara, ari para woosyanga. Onnasuwela mwene ate kinnuupuwela wi kaase omweerela wera oothela woomala. Mano nto weyano vaavo ni miyano taana ntthu nomaliha etthoko awe. Mwene. Mayi-tho mwene miyano kinna mwaamaari vancipale mwaaraka. Maxi weyano onnaawa amaara. Mwene mi nkinsuwela koobaraliyarya-tho. Maxi ookhala muthiana ene yoola ola kinnamoraraakano ola ola. Owo, owo mwene sika awaka. Mwene kaahi mwene itamphi mwene siniwaso kiwiherya vakhiru, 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 amalihaka etthoko awo vakhiru, vakhiru. Mwene we. Mwene, eperfume hene onsolawo? Mwene hithi perfume ninsolawo mwene tsoorika mwene. Mwene haavo muthiana mwene anaagwentari ni Kushi. Kushi. Kushi mwene. Kushi. Odi ya more. Koophiya. Aani, ehaala enyu. Ori phama sene? Aani halaali. Mukikohenrya hene? Vano munkhalanyu ntoko moonne thatuwa mwahene wahene. Apaale-tho lelo kinnanyakulaho. Mi keenre kiri phama sene. Mwahiwa, mi vankikhanle preparada para sowaakhulana iyo. More. Mulopwana hanaakheliwa hiho aphiyaka vate. Hayi, erookhale ntepa. Exeerela hayi, ti anaisi. Munookinkhera. Muninkha ntoko mansi. Aye. Ninkha ntoko mansi. Ki muthu mmethi paranyu. Wosuwela, wi bomba rekene ntoyela vano. Eperfume ya mulopwana. Ate soowara sakata. Oheleke perfume ene yela. Wosuwela, mwahene etempo yoothene ele waaphiyaka nva wooneya winkhaka exeero ene yela. Nto nkakilele. Wera taani nto yowo vaava aninkha ntoko mansi. Bebe, nkakileleni ha. Taani yowo aninkha ntoko mansi? Munkittuna. Hayi more. Mwanaka ola ori wowi, ha? Mwanaka, ori wowi? Apapa ninkha ntoko mansi. Ya, wohona, yela nto xeeru enaaka nto yinkheleke mpaani movinyero lelo vaava, ate muhoolo ninkele ahumo, ti yela. Mpaani mumunaka mwinkheleke Kushi! Nlopwana ola. Munasasa heni? Hiyavo. Mwansanya ovolowa wohimana nsele. Angeline, quarto ela tiri mpani mwahu? Pode erine mpani mwahu, maje quarto ela ti yawaka. Siri okhala mwi segredo sohitthuna ya miivo osuwela. Nyu mmuruni mwa ipesa sikina sikina soosyamo, ntawo miiva sowuulumana yo nkinttuna. We, waahisuwelaka kinttuna kooleela etthu ela. Kinnasuwela wera huwaano muteko aweno. Mayi kinaakooleele. Otthamaka murima haeno nkhala okhalani miruku. Mayi wasuwela eneeneneene tonkhala awa miruku. Soolotta esinoosuwanyari weera sanamuhapaliwa. Tá bom, koowura ha. Okhume mukwarto mwakamu. Khumamo. Okhume mukwarto mwakamu. Okhumemo. Okhumemo. Mulopwana ola. Palatho akhwiye ene kimuttiwala. Anifa. Aha. Oyi kuulumiharu nihiku nootheene heeni? Kiroomaala pahi, heeni? Paale muximwe mwaha wene weepwato yeele? Khwa, kittiwanlaka ye. Mukikhurumuwele. Kookhurumuweleni mutthenkheni. Mi kaaphwanenle woovekelani ntomi desculpa. Moosuwela, kaahaacerya sowuluma nihiku nene ninne. Nooko miiva nkaaphwanenle wera kikoheke itthu saweera makolega anyu yaamweera woopejarino mutekoni. Siyo ti soomutekoni wanyu. Asunto omutekoni wanyu, ntawo mi nkaaphwanenle wera kikoheke epwato yeele yaari vagoolani vanyu vale hooye. Vaavo kooxukurela vancipale ni wookoha mohoonatho meekhanyu vaavo. Entawo mwaawarake efaatu koothumenlakani eele. Nwareke khuluwe kazako para wera epwato eyo ehivareketho ate vamalayani vale. Mohiwa? Nvoho vunttuna okhupanya ni wookoha efaatu ene eele ninakurari vale, ninakurari komaalo, eh? Ai. Ehaca eneela. More, nyu mwaahala muhiye siyo, sowuluma wuluma, nikuxanileke niyeke opaseyo ni apaalo praia. Carlos, kinoophentani vancipale. Kinoophentani vancipale. Kitheliwaka koona ntoko kinvolowa vamuretteleni para kikhale vamuretteleni nnyaka. Kaahowemani wera mukithele, nooko kaahowoonani wera kintthunaka kimuthanle mulopwana yowo wari murimaaka. Kaahinto muthiana heeni yoola ahinttuna miiva kihakalalaka? Hooya Anifa. Okiiwe. We ni mii, haavotho muthiana naakoovenxerya ohakalala wawo. Maji nihiku nikina ohikikhupanye vancipale. Nooko vanto soophiya vookivoriha murima. Kinahala ocenca, kinooprometere. Okilevelele. Asante. Yoomala ee. Kinoopentani Carlos. Minto kinimweera otthukeliwa n'owa amaaramo. Nyuwo Adão miiva Eva. Kannatthuna va nihiku nikhalaka hiihi. Adão muhimawe otthu haarino telefooni. Mayi annakhala okumaya wookisiveliha vancipale. Ate nri para wunnuwihana ate wuuluvalihana nri kimaphentana. Naayara anamwana ahu, para-tho yaahinihakaliheke veetthoko nvahu. Ya, ate mwaanene nnampacerya mwaamulo pwaanna. Aha, nsina nene nahimvahe naweera Jaime Novo. Ya, onvahera khuluwi masina atthu amiruku, eh? Maci okay, akhala mwaamulo pwaanna para ninvahe nsina na Jaime, eh? Vaavo para onvahera khuluwi nsina na DJ. Vano akhala mwaamuthiyana nto nnaninvahe nawiihayi? Apale fofa iza pale. Ya, nsina namwara DJ. Okay, mayi DJ Jaime. Okhala mmanansele vathi va nookixupiha, ntthuna kamuhulele. Kiphiyo kade banyo. Mwa, okay. João. Kaakhwela kooleele weera, olelo hikiligarele ohiwa, olelo hikiligarele. An'ya kinoone ntoko aakoonelela, aakoonelela nta otiwa kaatthuna ohikiligarele, ohikiligarele ohiwa. Carlos. Ohikiligarele, antoko an'ya kahoonelela siyo ni mpaka ahu. Aha, wento mpaka heni vavo? Haya, titiya kaari mwasa weemela va. Elsa, mi kipacenrye liini wooleela weera nampote okikontrolare? Haana ti kaama okontrolarini titiya, maci kirina iwe kaamwiiwa onyakula kineera kiye koone. Weyo, waakhula wenre heni vavo? Weyo, tihino, tihino nheulaka. Okittotte, okittotte, okittotte. Kenre onakhala okittotte. Khole. Ohipwaaka yowo owanya ohe. Soothe sine sineeriya vate vekhurekwe nceene yeele. Mukilevelele koopisawo. Mwaahala phama maxi? Maxi, koowuraxa vancipale, miivo otheka okiitta vano. Soowurawura yansi nkeemanata. Sawoona. Woosuwela. Kitale. Nihakalale ntoko samoore ha mpaani mu. Onoona ha. Ntthekule othana mwene. Kinhima tthokwaarto nitti. Koovela mi. Yaeve nookawaniwa, yeeyo kiphwanyeetho yoophwanyeeni mwa. Kitala mo. Munoona hayi? Sikina ya sinrero cawoonakana. Nkamalani toko. Muneeme wera mukoolihe telefoni anyu? Oh, nuwa problema, ola. Weyo mwaaraka nampodi wookhottiha telefoni. Telefoni wookhottihana, osuweleke yookhala eri mooyo woopiha. Onyaaka iwe João aligari. João heni, João heni? João yoola nuuluma ntoko muthiyana. João? Ah, João! Ya, João! Mwamusuwela setthu João. João, osuwele woothaire yola nuuluma ntoko muthiyana. João wene. João. Mwahene kaamwaatendere telefoni. Kaamwaatendere. Ani kaamwaatendere. Haina nuuluma ntoko muthiyana. Muthiyana. Muthiyana? Ah, okay. Mwaarawe. Mwaarawe, vaakina mwaarawe namwaatendere telefoni. Porque mwaarawe nto toohakalala te oolikana ni wano. Anahala ophiya vaava nihuku nikina, eri para omusuwela. Muhiha, weni wiisaakiha, olelo tthe mwiisaakiha, olepa the mensagem. Ah, e mensagem. Ah, e mensagem. Mwaarawe João anoolepa mensagem siyela, mukaakhuleke. Alempevo wera hene, nkawiihani koone. Ah, okay. Ola ari wera tthu mafaliyari, e mensagem la hene yaari para mi va. E mensagem la vava arimera mafaliyari, munowa numero na noovu thinna tha. Vava arimera mafaliyari para mi va. Setthu onoolipiherya okhotta? Ah, miyano okhotta, okhotta, okhotta miyano koowoke wiyano, wi mwaaraka te koowoke miyano. Setthu we onnamurari ni muthiyana ootheliweene Carlos. Kwaaka miyano, ala na nrima ena khwela omaliha othelaaka, okikhalela nrima. Mi muthiyana phama si weno kiraakano vava te miyano, kiikapake kiitthu para wowaatarairi weyano. Mi kinoomulikarela vene vene yoola. Yoola arumihale mensagem ela para amalihe othela oola, mi kikhale oikhala ni muthiyana, muthiyana phama si weyano kinaaka ophwanya owino. Ah, kinakhwela kimulikarele vinano. Porra. Ah. Vato, okivara mesmo, okivara. More. Carlos, mukilevelele para telefoni kooligarenlaaka noole. Sonaamaxupa okumanela. Koosuwela wera va kohoovahani mahooxo. Vaxumpeti vawera nto vano amwaaraka ennasuwela numero nawo. Kinoona ntoko vaavo mwaasotorokari nsina va numero naka nno mutelefoni mwanyu mmo. Munamoona ntoko yene hansuwela? Yene poodo decorari numero nanyu nno ayaligare ntelefoni awo. Ii, mi vatho kookhala ti ni purubulema saka mutthoko mwaka. An'yaka epurubulema ene ela yoophiya te vaakina vene vawera nkinsuwela wera nnookolle mootahene, maxi mi kaahoolela wera naasohiya itthoko sahu iya nipake sahu. Hooye. Etthu eyo mwaari mwaasa wuluma maxi nnaawiwananne. Aha, ntawo vaavo nnaapake mootahene. Etthu kineera kuulume ti yawera nyu ni mi va eeso niikwidari pahi. Vonto nooneleliw'ahu hiniikwidari keera. Kitaale naase nipuro nikina nawera niiwanane etthu ene. Niiwanane etthu naase nipuro heni? Naase nipuro naphama, nvanraahu hani nipuro naphama ninna. Ate kinuupwelaka ti yawera weyano otorokare kartawu awo. Mootahene. Othume kartawu ekina, kinaaka othumere telefoni waalela nya owera oriha. Oye, mi va kinoonaka ti yawera ompwana ola vaala pena weere mamala, niwo nkinoona ninseca ahu ompwana ene yoola wa mathelo ola. Ai, okay, amiga. Ah, hai. Hai, amiga, mootho atti. Mootho wethi mi? Waariwo. Toho waamwelela atti mootho orenraawo. Ah, orenre ti weyo. Ah, Carlos, ola atti nsina nawe Indikeda, mukhwaaka. Ah, Indikeda, ola nsina nawe Carlos. Oi. Ya, oi. Ya, okay. Va kitthikele owaani toko, nnuulume ora ekina. Ah, Indikeda, muhale phama? Ani. Angela, nkakileela kato yole taani? Indi, nkoolenle nsina nawe. Arowe ni folgar. Taapho amiga, muhaleke, nnoonane woora ekina ene. Hiha va? Ah, nnoonane. Opwaha? Taapho. Erika, nkanvithereni ole oottiwala. Ah, okivekeni apaale, munkela wiwo kinkelaka. Ah, siyo sinkuxera wera. Ah, sinkuxera wera. Sinkuxera wera apaale mwaariki mweeme wera niye nacelanxe othene. Elanxe? Ii, sooxupa, nnookela othene. Kawelani. What's going on? Cuts like the knife to hurt the heart that loves you. Burns like the fire to make it bleed inside. Cuts like the knife to hurt the one that loves you. Burns like the fire to hurt the heart that cares. That's what you do, what you do, what you do. Heniyeela majeneereya? Hiyavo majeneereya, kaakhwela kookoheketho. Wokaakeseri woosuwela. Kaasewi amene. Onnakihakalaliha vancipale. Ya. Então nkakileelekeli. Nyumwampwanawe mukhwaaka ole. Kaasoveka wera nkuuluxani vavo. Kirookoha atti. Khurika ole tootheliweele. Nyuwo kinnasuwela moothela vavo. Enquanto hiyawe yoole ni wuruuru. Haneette, vala pena iyaka miiva ennarakamela nneereke mwiitthala phama sene. Então wulumaka soothene seiyo, ontthuna otihene. Woosuwela meekh'awo. Owoonelela mukhwawe ole hoonyokaho. Akiivelaka heni vavo, keerana vetho towiya. Omusuwenle mootaheni wera mpwanaka. We majihiiho saakhwawo. Mi vathi hiwavo okiwokela pweneela kihisuwele etthu. Konhe nto wera oonelela. Ohikupanya, kinaasuwela ti miiva yoopaka. Mohiwa. Tell me what's going on. To make me bleed inside. You make me bleed inside. To hurt the one that loves you. Every day burns like the fire. I wanna know the heart that cares. That's what you do, what you do, what you do. Well, that's what you do every day, every day. Hati titiyo. Kaatthuna koohimeerani sikina sene. Sowihai? Etthu simpaka titiya. Epanketho heni? Sookhala sinkitikiniha, atitiyaka titempo okhala nuulumaano va telefoonini. Então soothene wulumaya mohiwa? Ina tiyo. Eriwe heni? Yeera, okiiweke, enkhala ntoko aiyaka aasuwela sinimpak'ahu ohikiligarele, yenre hiiho tiyo. Maji nnarumulana kamasina? Aani tiyo. Yaahima wera nsina no Carlos. Mutthu ene tiyo sempere nuulumayano, nsina nawe tinenno. Carlos? Aani tiyo. Okay. Yookhala toyuuluma akina? Hoe. Okay. Tabo, kooxukurela Elsa, hawene. Muhaleele wera mookileela, hawene. Asante tiyo, asante. Baby, if you give it to me, I give it to you. And nobody wants. Baby, if you give it to me, I give it to you. And nobody wants. I put it in you. Ohikhupanye, miiva nto kikhalakaru kisivela ottotta soomora meekhaya ntoko sinyuwano. Maji weyo onkiwehexexawo hiho ntoko onoohikisuwela mwahene wahene. Anoowehexa owo tani? Maitho weyo anohayani wa muletto para mi? Desculpa, nkakihiye kice phama yooceela, ohaakuvale opacerya milatu sawo eyo. Onootheya onookitheya. Wenreheni? Maji ori vava, apale oroora kamela. Epergunta heni yeyo? Alo. Mo, kinimwaasa wuupuwelani kakilathi. Mi vatho. Eri wenno. Ntonyo, amwaarinyu ori weiwo? Ane yooxupa yeyo maji. Eri vava. Mayu nampoti tti wooceela oca, muceeke para wi muneneveke. Oca huwaakisivela, mayu vanto onaapacerya okisivela. More, kaatthuna so para wera kiiwe masu anyu. Sookisivela vancipale. Asante. Kooxukurela. Mukone phama. Okay. Tani yowo? Mukhwaka mukinene. Mukhwawo haano nsina? Yawo erivo otiheni para omusuwele. Onkhwela akhale mukhwawo apale. Miva kiiwale masu a muthiyana mutelefooni mwawomo. Komu onnakhwela omusuwenleni ha? Nsina nawe Anifa. Anifa? Okay, woosuwela. Mi kinookhuruwa kinookela vasala, vala sihoovorewa koona mi kipakaka seyo. Opwaheke, waakuveke, othamakaka. Othamakeke maji wuupuweleke masu ala. Othamaka murima haenokhala ni miruku. Maji ekhaikhai tenhima. Tani yowo? Mukhwaka mukinene. Mukhwawo? Mukhwawo mootaheni oneerawo oligarelani keno hiyo olava. Aha. Sinimoovoreya, owo onookeerera miva. Itthu sene siyo sinnoovoreya kathaseereyaka. Ehaleliha alopwana woothamakiha, ehace waavoreya, masi mi koovarani vale, kuniira nyuwano mwanlopwana. Meu marido, Deus criou o mundo de igual modo, ninguém tem mais direito. Kabwazora. DJ Jaime Pro. Hello. Hai, woxixela ola munvaraheni? Kiri mwaaso kilathi pahuwani nno. Kinttuna kakumaneleni mukhwaaka vaakina veene nawuri otheka. Hamunkikonvidari, isalariyo iya. À vontade, mukiphwanyeni kele othene. Okhala mukhwaaka mukinene kinwuraakano weyo kinkhwela kakumaneleno. Nave etthoko awe heneetta phaama. Owunana kumanelo baare weyo. Ebaare heni wa Adelino? Amo, kinooleeleni woore kinene. Nipuro naphaama vancipale. Osuweleke weera nnakhale nipuro naphaama vancipale. Nipuro naka nakumanele mulopwana yowo anhasuliwa owannyawe n'amwaarawe, nakakumanele ni mutiyana yowo anhasuliwa n'anyawe owannyawe. Onoona vaavoho? Epara ohooxa iwalahi siyo sinanihooxa hiiva mmatthokoni. Kittuna wuluma ninyenyu. Viinano. Sawoona, naakhalaka hiyo noona ntoko apale hiiva niiwalahi hiiho. Sootheene suulumiwa leyo kohiiwa, maxi vaate vakanvaha apwana aka vinyevo ayaaka waakina wene yooheretuwa n'alopwana akina, siyo nseereya. Mukiweherye toko vakhani. Munnattimula vaava mwiyaaka weetteetta, mi kinnoohiyani. Vatho na mi mukihiye keetteette kintthunelaka. Aani, majeheene mpeeneela yawaka. Nooko miivanto wakuxera matheela, nimmoonihana. Eri matrofiya, eri matrofiya ri, iyari, he. Oi, desculpa. Yowo taani? Taanyawe. Aiwannyaka, eri woopacerya ntehace. Naari yoola kiraakano va, animwaasa wiikhuura-khuura. Onletta sério, nikumanele. Tá bom, kinoolikarela. Okay. Vai. Vala vaavo. Mukilele mutthu muulumanyuno. Mukhwaaka tti vale. Anifa. Okay. Mi kaatthuna musurukhu. Musurukhu. Musurukhu owo kinoottikiheryeni semana yoomaalu kakhala wira kootumiha o mercado. Esalari yoovolowa. Musurukhu owo kaatthuna kaaceerye mercadoria aka. Mukilevelele vancipale. Musurukhu nkaano. Kihanle saakhuru vaava. Okay, kinaayi kanveke mutthu mukina. Weette phama. Amwaaraka otheka yoola. Evestido ela yoophwanelani. Awe ithoni nno muri naisi. Auri otuli nno koone. Evestido ela yoophwanelani ohiya wootha. Ennoophwanelani. Asante. Kooxukurela. Nta wiithumela wene wuuheene ntepa masi. Amiga hiyaavo. Sinookitikiniha. Amiga, sinimootikiniha ni nyuwo. Apaale mweere ora kihakalanle mwaha waheeni. Apaale vaavo. Para hiiva, eyi, ohakalala waanivinya. Ohimasa woona mahiku ene ala kinimwaasa okhulumuwa pahi kuupuwelelaka. Ti vaava nto kinyasaaka okhala mutthu oonanariwa etempo ekina eriyootheene. Nkimpwena timi etempo ya mmaalelo, ne. Kahimani, kamaalani. Kiloohe, apaale ahiinyu apaale. Annyaka eri hiiho. Ookhala mutthu mukina ena nkaatrayerela ampwana aka. Owo nto taani? Vala nto kaatrayeri ninnyaka. Dukhi yowo. Kinnasuwela annakhala mutthu tti onamuhiyaniha ninyawe. Ninyawe. Maitho nyuwo. Kinimwaasa woonani mpiriliari ki maitho anyu awo. Muni maitho pitiku pitiku, ngweha vale, ngweha vale, hari okhala ni wa apaale oottontte na apaale. Oye, vahipisale ori para omusuwela yowo. Okay. Amukileela tti. Nto saxupa vale muneeranyu mukaasaaseke miiva. Mmaaleke. So vala pena kaasewoolela wira mwaawaase kalopwana phama, nampo diimwaasaka opuutiheramo mahiku ene yala esidade ela yaaxupa vancipale munnasuwela'tho. Kinnasuwela, kamutokwene. Okay. Piinaano kinaaka otthaweni, kookhala neepeeke. Asante. Kaakuveye. Okay. Okay. Noonani. Ya, muito obrigada. Telma. Tia. Mutumihe kave. Desde wexela senhora haavo clienta wiiya. Ohimasa owoona mwene. Saakixo kaari vancipale mwene mwaaraka kooniheryakaru emensaje ene yeyo. Mayi mahiku ano mwene mwaaraka enniiyeviha vano. Ennooneya wira ennakoova vano. Vaavo nto onkhweleya wira omuximweleke vano. Vaavo taneera waapacerye nto woowoova vano, waamuleelaka etthu aneereka osuwela wira ola nto nnyaka nakileela. Yate etthu nto kintthunaka opaka vaava. Mahiku ene yala kinakhwela kimuhooxeke, ate, amile, amile meexi etthu ene enamweeriha eyo emuhiye, ahiwe'tho apake mansene yawo apaka awe. Maxi miyaano mwene kinoona ntoko etempo ela nto kiniraaka kipakeke sa muthiyana mukina. Carlos, Pwanu mwaara wowothi haana epurobulema niwo ena apanke mwaha ene yowo annapaka ohiyana ni mwaaraka. Ate vala pena kirina miyo akimpaka siyo. Wooneke moota akihooxawe muttuli moothene soothene yaapakawe. Mayithi mwene mikoonexxa kinoona ntoko vanna mujoga xadrez. Apale nuuluma mwawiiha. Sixumpene mwawiiha. Muvanrene weera amwaarinyu yanoofi ntaarini munaapake mootahene. Kinoonvaviha vate vaka nihuku neeninno. Carlos. Sinahala weereya yeeyo ororomeleke niwoko muthiyana hankhweleya weera alikaneke ikuru ni mulopwana. Onnasuwela wooleela moohikhuwa miiva. Kinnaroromela weera epa mwaaraka Anifa ookhala mulopwana na aniitelana aweno. Amwaarinyu nsina na Anifa? Haa. Onnasuwela vale onuupwela vale kooleenlaka weera okhala muthiyana ole kimphwannyaka ole ha. Beiboli. Anaisi mwene. Ponta fina mwene, ponta fina. Nsina naweto Anifa. Vaavo mkaasuwela weera Anifa nkhala 14 nooyimatele. Mwene yowo mwene. Muthiyana naisi ole ottassa owoona ootheliwa maji. Paahi mwene. Nkema weera kimuhiye. Taani yoyo? Soomora meekhaya mwene. Hayi. Opinye khalai. Kinimaawe okivare muteko. Ohikitthawe hooye. Tchao. Kinimooherani. Mwene hinnaarera phaama koopwahatho. Mwene Carlos, wuupuwelle masu yale kooleenlaka nihuku nikina nene. Mi kinoona ntoko weyano honkhala nookumiwa phaama hooye. Yowo haene okumiwa phaama hooye. Okay. Hala kolokololaka niwoko ikonseeliyu nsinvahiwa mutthu aya akoca mahavo. Koopwaha. Valo mwene ohittiwale weera mwaara ona mpodo mwiikariha. Amwene ale. Miyano ohikhala ntoko mutthu ene yoole. Ohiya okila ativa nnatthekulani wuraka otheka ola. Waasa pahi, okhwa pahi. Aha. Kiri winno wa Adelino va paraji vava. Weemenleya vaavini? Vaavi? Oi. Okay. Okay. Hayi mpwiti. Yeah, prazer. Naari othene mumu enri kimawura. Akila xenre mumu. Mi vati para ole kaahiya soomwinlele hace. Ohima sowoona nene hace ne henkivoreyaru nenvakhaani. Kata nihuku naawuraka sempre oligarela otelefoni. Okhala nkiligarela nuseke akittawaka. Otomole isapatu soothene noonaawo sinanarihenyeene hiiha okihiyere vawo keereke kireehereraka. Oye mwarumaze wakuxa sikina soolikanano othomee. Titiya. Salama. Salama kaayi hali. Erika yela nto tempo yophiyera omutekoni. Titiya oleetthu nihuku naka noowiitthuwa vale. Weyano tti wookhala neekuxitume yoopisera omutekoni nno. Entawo wiitthuwa yowo taani olamulenle? Telma miva ookhala kimulamulenlaka va para wera mweeriine yola yiitthuwe. Hayi titiya nkakihiye ntoko kooleeleni etthu ekineene. Vanto kinweha kokhwipi kaatthikela anno koophwanye kokhumme. Axiti titiya etthu kaaweelaka wooleelani tiya phaama vancipale. Miva kenre okhume. Titiya kookhumana tti ni mukhwinyu ole. Mukhwinyu ene Carlos vava varini mukhwinyu ole mwamuthiyana nwaaka wenooraka moole. Weyo oniiheeni yola nwa wenoole yola nthekhulaxa ninyuule. Nliketa? Aha. Kohaawooneriyeene vamoha. Tisawoona seyo. Haene sookipaulari va. Titiya. Kinhima sowoona tti ekenlo pensao. Carlo. Hani. Heno naasawa okiweha. Keenro maale, miiva nkinttuna. Kimaale, honttuna? Haani keenro maale, nkinttuna. Wayo, oneerela osiyo apaale mwahene wa Angelina yoole? Miiva keenre kinoohittuna, ohiniiwexexa otiheeni vaavo? Nto waakihiya okirulaka, ohinakileela weera weya nohonttuna. Waatthunexexaka waaseke wiwo uraany'awo. Miiva, seetthu weyano nto wataani para weera okileeleke siyo? Miiva keenro mphweeyeke. Hakinttuna. Wana ntoko miiva nkoovara. Wana ntoko miiva nkoowonela. Wana nkoovanra khoota riyowe. Ati wakuxerya okopensa. We, wana wayo wawele mutanyika nkwao. Nkamale toko. Ohikivara. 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 Iyale taanyawo. We mwaana anyawo. Ano naawulya muru yowe. Itiyale. Tiyale ha. We, watoka atarairi miiva. Nyu akhole nyu nkahiyanani ni anasuru. Kisuwela ttuti kimutthekenlaka ola. Watoka atarairi kimiiva. Nanyawo. Nanyawo. Nkakiiweleza kiisa. Heni, heni, heni. Seetthu tiyoola nto? Hekimalenle puuta we. Kiri para vaava kineera koophwanya, kiri para wootthewula onookisuwela, onookisuwela mipuuta. Uyo. Onoottha mmusuwela. Hayi nto wulya muru. Ni puuta we. Oneera nto oriini vaave? Ayeke wanyawo. Muru tara. Puuta yowo. Amo, kinakooleeleni phamaphama, eh? Muhimevo heni vaavo? Baby, kinakhwela kilotte vakhanene, sookhala seerenye vakhanene. Amo. More, mulopwana ole mwamuhimanya tiyoola. Kinakooleeleni. Nyakoole nto ari yoola. Koopwa. Baby, baby, baby. Mwarako. Kaalotta heni vale? Kaalotta heni? Olelo nto sohaaluwa, nipuro ene noopisiha nophiya vaate nne, keera ti nina? Mutthu owinkhiha eperfume ole. Mwaano mwaano yoothene waapak'awo vaate. Ohikitthittimiha iwe. Wohoona? Angela, mi kinnoowa maari. Ate kinnoowa maari mesmo. Mayi weyo muthiyana mootaheni weyo? Xonta mukilevelele nnyaka. Ama. Nnyaka. Oheerereru okeepesaka. Oheerereru onyikelaka vaate vaka. Xonta. Ei, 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 ohikivare. Ohiwe onyikele vaate vaka, ohiwa. Kooleele to, ohiwe weerereru waaligaarelaka amama. Wohiwa? Ama. Nohiwananavo. Chico. Nkaarweeleriwa wiki. We, wahoona, wahoona etthu kipanke we. Eri miiwa, ekaaroleke emeexa vaavi vale. Vano naya wowi, vano naya wowi mukhwiri. We, Angela, nkakihiye mi, nkakihiye mi meekhaka. Nkinoohiya mi. Kinoophoola ethi mipuuta. Koohiyereni, koohiyereni. Weyo. Nkinoohiya to. We, kinoohiya to, kinoohiya. Onookikusha pahi, onookikusha. More, munkela woowi, muiya woowi? Othela woomala. More, mukiiwelele, kinimoovekelani, desculpa. Desculpa. Kenre kinoorowa. Ai more, amor, nyu mweeri mattiwala soothene siye moonnanyu. Nipacerere 0, neeri mapacerera. Nipacerere de 0. Nipacerere okumi okina, kineerike mowa maarini mwaaraka. Munana ntoko kinimweemerera siyo? Kinamphwanya wowi muthiyana phama siwe, kinamphwanya wowi? Aruwe niiwanane. Seyo nhima oti nsiwere. Mai mwahenu wahenu nakhwela wera kereke moolapa, kera waarini mulopwana tho iwe. Kera weyano waarwa opacerya. Kaopacerihale wera oraruwe keno. Miyo vazo nkirarungweno mulopwana ene yoole. Akitthanle para wera kamusuwele mukhwawe, mukhwawe anawuraweno. Ohimaka yowe, orumula yowe mutthu ene. Soona seyo. Ntowiihai? Tá bom, vano va okilevelele, okilevelele desculpa mikoomila. Khweeko ttukuttherya mitho vavo, khokoona koopakaka siye, ntthikele hiya naaphakelaho, more, more, te amo, te amo, hihati. Kinoorowa Carlos. Nkahiya weyano. Carlos, nkahiyani. Kohiya siye kaapakaka, weheni. Poodo kinyesererihero. Etthu kitthunkaaka miva hoowera otaphula. Hoowera oviriha masu awo wa miivatho. Kinkela wa Xiiko. Muhale phama. We, Angela. Kiveke mukihiye kuulume. Hawe Xiiko muhipake yeeyo. Kaasoveka, mukihiyere exipaasu, wera kuulume etthu iyo, kirooke. Kannootthekelani, kannaphaka kaari puuta namootha wa nyuwo. Ate kinnaakhulela okhwa viinaano va. Vala kari makhwa. Maxi kaatthuna kiiwe mwa nyuwo nuulumo nimosa. Nanlevelelo wi mi koopowe. Eruttu ya Apwiya. Poti mukiikareke. Mai mukilevelele. Kinneemererya okhume mpaanyu ela maxi mukilevelele, Muluku mukilevelele mi, mutthu oottheka. Eruttu ya Apwiya. Amen. Angela, we etampi yoomala muteko. Ate vala wera weere makhwa pahi. Okay, olevelela kohoolevelela. Vo weemenle awo vo, weemenle ooleveleliwa ene. Maitho miva kooveke, mwa respeito, owele wantaara. Wakhupe inyamunya sawo siri weiwo, waaseke wookhoolelawo. Vaavoru, nnookhala othene nookumi wa murettele. Maxi. Miyo akinttuna wira matata aka yoovare. Waase okela wantaare, oleele manyalu awawe valatheke, yoophiihe wantaare. Wiiwo wakhupe inyamunya sawo, opwaheke owannyawo. Okilevelele opake siyo viinaano. Animawa anifovolowa mpaani mu. Nrowe, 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 nrowe. Naakuveeke nrowe. Nrowe. Angela, Angela. He. Mi nto koowerya ovilela hiiha. Kaahi nto nyu munaawerye. Yeah! Wanu Manzu Beat Man. Aham. Yeah. Quem conhece não duvida, yo. O Kuku Top está no mic. Está no mic, está na música. Jailosi Studio. DJ Jaime toca som. Toca, toca, toca. Toca. Mais som, sempre de novidades. Katani hikwinrwa kopasiya rimi vakati kakenkhale khoto. Katani hikwinrwa kopasiya rimi vakati kakenkhale khoto. Owaniwe mi vana mwaraka. Owaniwe mi vana mwaraka. Ikatani hikwenkhalelo kiruwana. Ikatani hikwenkhalelo kiveha. Ikatani hikwenkhalelo kiruwana. Ikatani hikwenkhalelo kiveha. Owaniwe mi vana mwaraka. Owaniwe mi vana mwaraka.